Good evening, how are you doing? Konse muli kani update ya anyamarazi wanje. Anyamarazi wanje roli ndithu a magistrate ku court anapasula belo kuti iwo andithu zabwinobwino atha ndithu kutuluka. Komano after kungotuluka anyamara amenewa amangidwanso kachikena pa mlandu wa ku area 18 okhapa azimayi komanso ma civil servants amene amakapanga mademo kamba kufuna kuti salary yawo iwonjezeredwe malingana ndi kukwera kwa zinthu mitengo. Ndiye awagwiranso kachikena moti akagonanso mchitolokosi moti belo inapasidwa koma awamangaso. Ndi akungoti kumangidwa kupasidwa belo kumangidwa kupasidwa choncho chifukwa kuti anyamata akewa anali amodzimodziwa amene akhala kupanga kumaopseza anthu mulilongwe ziwanje limene zakhalira. Ndi anyway Phido International abaso aliso nenkhani akuti uthenga upite kwa onse amene akuyendetsa milandu ya anyamata zikwanje. Iwo wandithu andi uthenga ndi anyway uthenga umenewo tiyeni tiumve kuti kuti bwanji. Message yanga ya lero ikupita ku court apolisi amene akupanga nkhani za anthu amene agwidwa. Message yanga ya lero ikupita kumeneko. Ineyo changa ndikupempha kunena kuti ntchito yanu muigwire mosayang'ana nkhope, mosayang'ana mosakondera kuti uyu ndi wachipani chanji kapena uyu ndi wachipani chanji. Tikuyambira kunena nkhani ya anyamata amene mwagwira amene anali mu nthawi yolamulira komanso anyamata amene anapita kukampanga ataki wa MBC uyu. Khalidwe lonyatsali tikukana. Ndiye ineyo ndikupempha inu akhoti ndinu anthu amene mmayeneka mubwerese justice. Musapangidwe push ndi kaya ndi MCP kaya ndi DPP kaya ndi Atonsi Alliance ngati kuli munthu wawo. Ngati inu mwamenya pansi kuti milandu tipitiriza siku lakuti, pitirizani milandu siku limene lija. Let the law take its course. Lelo pakuti nkhani zili ku court kusapezeke wandale wina aliyense amene akubwera kumatiya ya mabungwe this amabungwe that. No, that time is gone. Amabungwe nthawi imene yoyo analipo, anthu akukhapidwa, anthu akumenyedwa, anthu akupangidwa zolakwika. So inu aku court apolisi, is your responsibility. You sweared to save Malawians, you sweared to bring justice, you sweared to protect the citizens. You need to bring justice on the table. Ngati mukuwapanga hodi kuti mukupanga search apange hodi. Everyone yes is entitled to bail. We know that. Koma ngati umboni sunakwanirebe inu do your work. Musamvere andale, musamvere wina aliyense kayabwera zakuzene pali 300 million 400 million pa table. Don't accept it. Nobody is above the law. Pasapezeke wandale wina aliyense obwera kumadandaula. Iya chifukwa ndi anthu amene amapangisa kuti inuyo mukhaleso kunena kuti simukubweresa justice pa table. Tikatengera mbuyo mkuti muone bwinobwino munaliko nthawi zonsezi anyamata amene wakupanga mumakanika kuti muabwerese. Amabungwe amene akunena Jesse kabwera siku lalilolo analiko kuti akungoyang'anira kumayankhula koma zosamveka. Mukaonesesa bwinobwino anthu akalakwa amatengedwa boni kalindo, akangoti azuzule amatengedwa boni kalindo kumangidwa ndi kumapitisidwa kunkhota-kota. Muone andani awa akamulepo kaluo anakamangidwa nkhani za mbambo wina amene voice note amayankhula ndi mbambo wina kunyumba kwa ukaphwanyidwa ukatani. Muone sese we are talking of anyamata amene adzudza mtundu wa Malawi. Ma civil servant amene anakhapidwira muja mapictures tidakali nawo. Ma sister anagwiriridwa. Pakuyenereka ndithu kunena kuti anthu amenewa aphunzirepo. Chikhale chisanzo cha zipani zimene zili kunja zikuonerera zimene zikuchitika. Pamabwera tu anthu ali pa 300 million pa table. Inuyo aku court as much as we know kuti our country is corrupt. Sumu kuyenereka kulandira china chilichonse chifukwa kulandira corruption kukhala kupha dziko. Meaning every Malawian is affected. So in a video yangai ndikukupemphani inuyo ama court ndi apolisi amene mukupanga nkhani zimenezi. Wina aliyense wandale asayandikireko. Inuyo gwirani ntchito because you are dealing ndi anthu amene amazuza anthu and they have to be held accountable.